Hu, mon ta' bâr-sabbhâr lagi ya penceramah. Bella yo la, la. Nyarè sè sabiyasa bhâi. Hu, mon sè sabiyasa rè kabhuto bilâ bhâi ta' ya, Ka'? Oh, wah, a-lockdown bilâ. Hu, mon kadhâ' ghulâna ta' bisa, tan. Abinè motor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengurus Nahdlatul Ulama, baik cabang, majelis wakil cabang, ranting, bagus dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Kong-langkong salèrana guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Fauzi Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Haji Humaidi, ajunan sè molja Kiai Haji Uwais Ali Hisham, jhughânan tuan rumah Kiai Haji Riyadi selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Madrasah Diniyah sè bâdâ è ka'dinto, segenap pimpinan muslimat, fatayat, dan juga pimpinan Gerakan Pemuda Ansor, jhughân ca-kanca pimpinan IPNU IPPNU, sè sadhâjâna ampon kompak sampak mabâdâ acara sèyang arè mangkèn, malar moghâ terrosa khidmat, bân malar moghâ sukses bânnya' abhâkta barokah manfaat. Mènabi hadir atau yang mewakili para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ warga Nahdliyin Nahdliyat sè ampon soddhi hadir è dhâlem kasempatan sore arè mangkèn dalam rangka menyambut tahun baru Islam 1443 Hijriah, kalabân mengangkat tema mencetak generasi muda Qur'ani cerdas dan berakhlak. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan è sèyang arè samangkèn masih diberi kesempatan oleh Allah untuk senantiasa nambâi kalakowan bhâghus kalabân modal sehat bân lanjhâng omor. Malar moghâ para bapa', para èbhu, kalabân tandhâ kita mangkèn ka'dinto ghi' sehat, ghi' lanjhâng omor, nè'mat ka'dinto malar moghâ dhâr ta' dhuli ècabut bân Allah. Kaangghuy nambâi amal ibadah, kaangghuy abâ' ghi' bisa andi' kasempatan atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah. Bân alhamdulillah, kaulâ ajunan ka'dinto para rabu, arè samangkèn ètakdir sareng ajunanèpon Allah tetap berkhidmat. Untuk berkhidmat, berjuang è jhâlânna Allah lèbât jhâlân Nahdlatul Ulama. Kaulâ ajunan mon ghi' odi'â sè jelas padâ terro maso'a sowarghâ, èngghi. Padâ terro maso'a sowarghâ. Mon bâdâ orèng bâdâ mon pangghi' ngoca'a terro maso' naraka, bâdâ artis. Terro maso' naraka can bhidhâ kancana tis-artis iku. Lah nèka mèrèng orèng apa? Èngghi. Nabbhi dhân kaulâ bân ajunan sabbhân arè, sabbhân malem terro maso'a sowarghâ. Karna sè jelas para rabu bâdâ alasan yang sangat mendasar, ca'èpon Sahibir Ratib As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Engko' rè maso'a sowarghâ bânnè kèng samata-mata terro ollèya nè'mat ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar." Tapè engko' sè cè' sennengnga terro maso' sowarghâ sè terro ètabâng bân ko' sèttong. Ponapa? Terro tapangghiyâ bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, beliau ka'dinto para rabu terro maso'a sowarghâ samata-mata kèng terro ngolatna Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, ini yang sèttong kanè'matan sè ta' bisa èporop bân pa-ponapa bisaos. Napa polè pas ghi' bâdâ kabhâr, ghu'-lagghu' kaulâ ajunan bhâkal bisa adialog. Apa napa iki? Ojhân. Oh. Enten, tenang. Jhâ' bânnè potona bujâm, ya. Nèka padâ apes kèya marè, Mbah Ojhân, padâ dherres kèyan, padâ beccam kè tokang pidato. Tenang, tenang. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, aponapa dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto berjuang neng Nahdlatul Ulama ka'dinto para rabu ma' harus dilanjutkan. Ngèrèng. NU ka'dinto terbentuk dhâri sèttong carèta sejarah sè sampè' bilâ bhâi ka'dinto tetap termaktub dalam buku sejarah, bân ka'dinto harus diajarkan kepada anak-anak kita bagaimana proses adanya NU ka'dinto. Ca' kasarra lè ta' pot-rèpot, lè ta' bit-abit, polana ghulâ èberri' catetan bân panitia, sè soro terrangaghi bâdâ pa'-empa'. Berrâ' nèka. Nèka teppa' ka panitia nyè-nganyè nè. Anèka panitiana rèng-sabhârâng request. Request. Pessenan. Bâdâ pidato pessenan, bân. Èngghi, ngara ta' patè parcajâ ghulâ jhâ' rèng NU ngara. Ghilâ ta' napa, bhunten, la ro'-toro' bhâi jhâ' ghulâ tamoy. Ghi' buru la marè èberri' ngakan ghulâ. Sèttong, bâlâ kas ngartè, la ta' osa abahas masalah sejarah. Sèttong, terbentuknya Nahdlatul Ulama ka'dinto bukanlah semata-mata ollèna bim salabim abrakadabra. Dâ' iyâ bhâi la ta' pot-rèpot. Dhâddhi bânnè ollèna ghur dhâddhiyân nyarè rèng Blumbungan. Bânnè ollèna ujug, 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 nyobbul, Pak. Bhender. Bânnè ollèna rogo buru. Bân sè merintis ka'dinto para rabu, kewaliannya jelas. Iyâ, mon nèka ta' èangghep wali, jhâ' rèng santrèna wali. Pasèra? Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Jhâ' rèng akaton kèng bâdâ rekkèsan ro mon mondhuk è Syekhona Khalil. Torè santrèna jhâ' pas wali katon. Torè bitong santrèna Syekhona jhâ' pas wali. Èbitonga dhâng-peddhâng bhâi ka adâ'na mata. Kè As'ad. Ngarana? Kè korang bârâmma? Kè Zaini, pètton. Kè Hasan Genggung. Sampèyan malè tao Kè Hasan Genggung? Kè Hasan Genggung nèka bân malem èrabui Kanjeng Nabi. Bânnè, bânnè sataon sakalèyan. Bân malem. Bân malem èrabuwi Ghustè Kanjeng. Iyâ. Ghulâ mator ka sampèyan. Nèka santrèna. Wah, bârâmma kèyaèna? Pon. Ka'dinto para rabu yang memberikan isyarah kepada Kiai Hasyim Asy'ari Jombang. Dhâddhi bânnè ollèna ojub-ojub. Dhâddhi bânnè ollèna ru-kabhuru. Sabâb mon ollèna ru-kabhuru, ollèna sètan, makon. At-ta'anni minallah wal ajala minasy syaitan. Tai-santai kènto lakona Allah. Ru-kabhuru lakona sètan. Ajunan kan onèng. Allah ka'dinto mènabi ngasokanè napa bhâi, ta' rèng ghun adhâbu kaf non. Kun. Dhâddhi la. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Pas fayakun, Pak. Kun, dhâddhi. Tapi ternyata dalam Al-Qur'an, proses diciptakannya langit dan bumi beserta isinya itu oleh Allah diinformasikan dalam Al-Qur'an fi sittati ayyam. Bâdâ sè adhâbu 6 arè, bâdâ sè adhâbu 6 masa. Pokokna bâk abit dâri marè la. Arapa ma' ta' ngangghuy? Kun, brek, dhâddhi, Pak. Tapi ma' ghi' fi sittati ayyam. Itu menunjukkan Allah sudah maha di atas maha. Allah sudah sangat kuasa. Ingin menciptakan sesuatu ghun ka'dinto adhâbu kun, tapi Allah dhibi' menghargai sebuah proses. At-ta'anni minallah wal ajala minasy syaitan. Èberri'na conto polè, la ta' pot-repot. Nabi Muhammad, sebelum beliau diangkat menjadi nabi, sudah diumumkan akan ada nabi di akhir zaman. Orèng-orèng sè la marè èberri' kètab kennal ka Nabi Muhammad padâ bân kennal ka pottrana. "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Tapi ternyata Nabi Muhammad nalèkana lahir, brek, bânnè pas manyaman, langsung yatim, bah. Proses. Sakejjhâ' aghi', pèyatu, bah, ummin sèdhâ. Tampanè bân emba, ta' abit, sèdhâ. Tampanè bân majhâdhi', sèdhâ. Andi' raji luar biasa, soghi luar biasa, sampè' mèskèn rajina karena memang hartanya didermakan untuk perjuangan Ghustè Kanjeng Nabi. Asmana Khadijah binta Khuwailid. Sè syi'irnya kaulâ bân ajunan sering melihat disenangi oleh Mbah Maimun Zubair, "Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra, wa Aisyah." Bukan bâdâ ghuru ghi. Enjâ' ko' ta' anu, ko' binè tokang sholawat. Ghi ghuruna pon. Khadijah Al-Kubra, Khadijah binta Khuwailid. Sèdhâ juga. Jadi Nabi Muhammad ka'dinto ta' èpanyaman. È Makkah ta' èpanyaman neng-enneng 13 taon. 10 taon è Madinah, Nabi Muhammad merasakan bagaimana perjuangan ka'dinto sudah mulai luar biasa. Nah, dari ka'dinto para rabu, itu menyatakan bahwa tidak ada ceritanya kita itu yang harus abâ' ka'dinto lepas dari proses. Laonan bâjâ. Mon ollèna kabhuruwân, ghuru bânnè kèng samporna. Ghuru marèna èpoghârâ. Lah, organisasi Nahdlatul Ulama ini mulai taon bârâmpa, para rabu? Sampè' samangkèn maghi ègoyang, dâlla goyang dombret ta' lem ghâgghâr. Mon èghuni goyang, goyang dombret. Lèndhu, mon kèng NU nè, fitnah apa sè ta' dâpa' ka NU? Kèng anapa para rabu ma' sekken? Apa karena organisasinya mulai dari anak ranting ke ranting? Bukan. Kèng polana prosesnya bânnè ollèna ghuru dhâddhiyân. Napa bhâi mon lekkas abuwâ, iyâ lekkas robbu. Kèng mon ta' patè dhuli abuwâ, ta' dhuli èpoghâr. Kan ghedhâng, marèna èpoghâr, kabhuru ghâllu sè abuwâ. Kèng mon kan nyèyor malarat sè èpoghâr. Anapa? Ta' patè kabhuru sè abuwâ. Paham? Pokok mon ollèna ru-kabhuru la ta' nyaman. "Man ta'ajjala qabla awanihi, uqiba bihirmanihi." Sapa orèng sè ru-kabhuru sebelum dâpa' ka bâktona, uqiba bihirmanihi. Pagghun diberi akibat. Endingnya itu tidak akan mendapatkan dari apa yang ia mau, gitu loh. Jelas? Ghulâ berri' semangat nèka, pokokna nèka ghulâ ta' nangkong ka panitia, ghulâ ta' urut, pokokna la ca'-aca'a, ta' cocok jhâ' ngonjhâng polè. Kèng pokokna la pagghun èsinggung nè sala sèttong, mon paghi' èurut ma' nyarè lako, ngonjhâng kèyaè laèn ra. Ma' bâdâ kèyaè tor-ator. Jân Gus Baha sala lè èonjhâng ghi' èator. Jadi lagi, lanjut. Mangkana ghulâ matoro'a ka dhât-ngodâdhân, Fatayat. Arè Fatayat ongghu, rè. Polana ta' pacètè' towana. Bâdâ kadhâng Fatayat la towa. Fatayat apa rè, can? Ngallè ka muslimat. Mon la cè' towana ngallè ka muslimat. Kan iyâ, kan? Fatayat dâ' remma. Kèng ghun seragam ro Fatayat. Lè Fatayat, dârengngaghi. IPPNU, IPNU, nèka pas ca-kanca dâri Ansor, kaulâ mènta langkong, Banser jhughân, tapi sènga' lho. Ponapa panèka neng dâlem kaodi'ân by proses. Jangan by request. Paham? By proses, jangan by request. Mon ta' sesuai bân pessenan, ngambhullâ. Allah ètor-atora. By proses. Sè penting kita ikuti proses. Andi' kemauan, ikuti proses. Paham, ghi? Ikuti proses. Dhâggi' Allah sè nantowaghi, gitu loh. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan biyân è dâlem kalakowan rè-bân arè, ayo lakonè laonan. Buh, dimma kana' koma ta' dhuli anu cita-cita. Ghâlânon, ghâlânon. Kaulâ bân sampèyan nèka mon pas ngambuwâghiyâ pèkkèran kakabbhi, alpo'. Alpo'. Padâ bân sanèka ghâruwana, dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan, ad-dunya kadh-dhilli. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Mon ètabâng ghân bilâ bhâi ta' kèra kajâpo'. Kèng mon ta' ètabâng, ta' èabâs, noro'. Nèka dhâbuna ulama. Ghulâ aberri'na nambâ'ân ka sampèyan. Jâng-bâjângan nè mon terro kajâpo' aghâmpang. Nyarè tembok, sampèyan nyarè panyandhârân. Lè, makè lè buk-buk bisa. Kadhâng pas metto duwâ' mon lem-malem. Karena sinarra lampu, jâng-bâjângnga pas metto duwâ'. Sella nemmo panyandhârân. Sanèka kèya ghulâ bân sampèyan mon alako. Jangan hanya menjaga, jangan hanya mengandalkan kemampuan otak, planning apa, teori ekonomi, budhu. Wah, kan mangkèn bânnya' lik-tabâlik. Orèng sè ta' lulus SD, ta' tao nolès, soghi. Sarjana ekonomina, ta' andi' apa. Dhâbuna Kè Sattar, pas salèpan dimma rè to, iku. Hah? Ma' bâdâ sarjana agama ngajhâr olahraga. Ko' ma' ghetton. Sè ètanya'aghi, "Sampèyan lulusan apa, Bang?" "SAG kèya." "Bâ, ma' ngajhâr olahraga." SAG ngajhâr olahraga. Arè la ta' profesional, la. SAG apidato kan patot kan. Kan ghulâ SAG apidato kan, patot kan. Ya kan profesional. Enjâ' rèng jhât sarjana agama. Apidato. Pon. Lah, dhâddhi nèka maksudnya, ayo. NU ka'dinto sampè' bilâ bhâi bhunten ta' kèra ghujur, tenang. Tenang. Kèng ghun dut ghâdhân ghulâ terro matora ka pengurus NU ranting ka'dinto, ampon tennengnga ghi. Matora ka ampon tennengnga, ghulâ matora. Panjhennengngan ka'dinto sering-sering mengajak para pemuda bân na'-kana' untuk bergabung di dalam. Mereka sudah ndak usah diberi hujah-hujah, dalil-dalil, ndak usah. Lè panoro' terros. Maka kelakuan sè biyasa èkalako neng NU masuk ke dalam otak mereka, dalam mindset mereka, sampè' ghu'-lagghu' ka'dinto, ta' kèra kalowar dâri NU. Adebat sampèyan. Huh, ghulâ marè agabung ghun ngen-pelengngen sè nyarè kètab. Sè ta' endâ' ka molod, pagghun ta' endâ'. Sè endâ' pagghun endâ'. Duh, pelengngen. Ghulâ marè padebat bân rèng-orèng sè ta' endâ' ka molod, sè ta' endâ'. Wowo, sakè' lè'èr dâlâ. Hadis padâ, pemahamanna laèn. Ènca'na ngala' neng Fathul Bari. Marè ngala'aghi Fathul Bari ghi, pagghun ta' parcajâ. Mendhâ' rembâri. Ènca'na tafsir ta' parcajâ, mon bâdâ Ibnu Katsir. Iyâ, noagi Ibnu Katsir kèya, ta' parcajâ. Abâdâ emmat. Dhâddhi, sè saè dâ' remma. Warga NU ajhâk nèka, dât-ngodâdhân nèka. Lah, nèka bergabung. Nèka mon dât-ngodâdhân nèka bergabung. Lè, nèka. Ajhâk kènè', Cong. Iyâ, iyâ, jadi. Kelas bârâmpa, jadi? Kelas sèttong, sèttong napa? Hah? SD apa? Ma' bâdâ kelas sèttong SD. Kelas bârâmpa, Cong? Kelas lèma'. Lha, nè, kelas lèma' la noro' dhâddhi NU, nè. Nèka para rabu makè la ta' ngartè, la toron, parlo bherri' seragam. Nah, nèka Ambun Tengah ini sudah mengawali, luar biasa nèka. Tepuk tangan untuk pengurus ranting Ambun Tengah. Lah, jika seperti ini, NU tetap eksis. Ndak usah diajari, ini loh dalilnya, ini loh dalilnya. Apa? Jhâ' pagghun la padâ ta' ollè apa kèya. Buktèna ponapa? Ghellânon, ghellânon, ghellânon. Torè. Maèn sar-kasaran sini ya. Sar-kasaran. Dhu jhâ' bânnya' lambâ' ta' tao ka dalil, kadhâng makhorijul huruf ta' teppa'. Mandiri. Satèya makhorijul huruf cè' sèpan, dâ' mandhi ma'-nyemma'. Mangkana ghulâ segghut ngoca', he lambâ' ta' nèng poro bân hi mangkèn. Ya Arhamar Rahimin. Kan sini kan lambâ'. Ya Arhamar Rahimin. Èkowa. Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Mangkèn enten. Ya Arhamar Rahimin. Sini kan. Ha, hi, hu, bah. Jadi, sa, sa, si, su, bas. Dah, iya. Kèng ta' patè mandhi. Loh, coba. Ka'dinto è bâbâ, ka'dinto warga NU, ka'dinto para rabu makè amolodhân. Ghi' bhuru èpamaca shalawat panjhennengngan. Manjheng ta' manjheng? Manjheng panjhennengngan. Panjhennengngan ta' kèra tao jhâ' ka dalil. Mayu tarowan, mayu. Ta' tao. Palèng kèyaè sè onèng, ustad sè onèng. Ana' sampèyan ma' manjheng. Karena memang mulai dari kecil. Paham, ghi? Ri'-bâri'ân bâdâ The Voice Kids Indonesia 2021. Ghulâ mon ka TV apal ghulâ. Tanya kok, apa sè ta' tao? Oh, ma' ta' tao. Lionel Messi la ta' diperpanjang neng Barcelona. Ma' ta' tao. Wah. Èco-kocowa kok. Arè bânnè kèyaè kalèng-kalèng, ya. Jhâ' rèng NU èco-koco. Apa? Pon, para rabu. Ka'dinto anyanyi lagu klasik. Seriosa, nyaman padahal ghi' SD. Sampè' bâktona ka'dinto para rabu, pelatihnya itu kasabbhu' kabbhi. Kos Isyana, Rizky Febian. Bâ ta' ojo rèng anu, ma. Sampè' kasambu' nèka kabbhi. Pabè' ngoca' sapanèka. Nèka è bâdâ remmana sampèyan, embu'en yolok. Nèka è bâdâ remmana sampèyan ma' bâsa sanèka. Berhubung orang Kristen, sanèka carètana. Sejak saya hamil, saya sering nganu nyetel lagu-lagu seriosa ka'dinto, klasik, MP3, bhâi talpè'aghi ka tabu nè. Talpè'aghi ka tabu. San pon nèka ana' nèka bâji', bhâi sabâ' kaset è ka'dinto panèka, èlaguwaghi, dhâddhi lagu ka'dinto èpamonyè. Ini direkam. San la rajâ na'-kana' ternyata alagu ka'dinto luar biasa. Artinya apa? Jadi pendidikan itu memang yang sangat luar biasa adalah proses lingkungan, milieu, al-bi'ah. Milieu, lingkungan. Jadi lingkungan ini sangat berpengaruh. Oh, mon è Sumenep NU panèka, wah, ghâghâ, ya. Ghâghâ. Sè berrâ' nèka è compo'. Mon kènto, oh, mon è compo', berrâ'. Èngghi, ya. Kan mon ta' kèngghu tangghur, kan. Mon è kanto, wuh, Sumenep luar biasa. Jhâ' ghâruwa madrasana lambang, wuh. Jhâ' masjid lambang NU. Dhâri sakèng hebat, temen Sumenep. Dhâr rajâ barokana. Compo'. Bânnè la. Ampon, dhâri ka'dinto, terrossaghi ka'dinto. La noro', Cong. Berjuang. Bân mellè dhâddhi rèng molja ghu'-lagghu'na. Pola, ghu'-lagghu' panèka bânnya' dhâddhi orang-orang besar di sini. Bânnè besar cèthak, ka. Besar kiprahnya dalam perjuangan agama. Kaulâ mator ka binè'an polè. Wahai para bâbinè', Nahdiyat, wahai Nahdiyat, panjhennengngan ka'dinto kenapa digarap oleh NU? Jadi, banom-banom NU ini melibatkan perempuan. Dan dibuat memang banom NU itu khusus binè'an dibuat. Puh, bârâmpa. Fatayat bâdâ, Muslimat bâdâ, PBNU. Mala bâdâ Ikatan Hajja Muslimat, IHM. Bânnè, mon. Bânnè, mon. Mangkana mon pèlèyan jârèya lèrèk kadâ', bânnya' jârèya. Ajârèya. Mon bâdâ pèlèyan apa bhâi Muslimat, raga lèrèk kadâ', bânnya' pon. Bân fanatik, bilâ la kadhung mèra, mèra jârèya. La ta' nèng anu sakan. Pon, bârângaghi. Bu, sampèyan malè onèng. Anapa sampèyan ma' dididik bân NU? Sampè' bâdâ kolom-kolom Muslimat. Terro onèng, ah? Lakè'an neng-neng, ko' abhânta bân binè'an. Jhâ' ro'-noro', lakè'an dâ' marè. Èkabâlâ, Bu. Engko' jhâ' pegghel, ghi. Ghulâ matora, Bu. Bâdâ kètab nyamana Tanbihul Mughtarrin. È kètab ka'dinto adhâbu sè ka'dinto, "Idza tu'inatil mar'atu fis sinni," rèng binè' rè sajân towa. Dâ' iyâ bhâi la ta' pot-rèpot. Rèng binè' rè sajân towa, taqumu rahimuha. Menopause. Dhâddhi rahimnya ka'dinto la ta' siap kaangghuy lahèr. Dhâddhi menopause. Dhâddhi la ta' haid polè. La dâ' ghettana. Neng-neng, bânnè rèya ghi, ya, Ibu Dia. Ini ghi. Elu, lu, lu, lu. Nomor dua, wakhtalla lisanuha. Wakhtalla lisanuha. Semakin tidak beraturan bhântana. Jhân ceremi. Mèdi ka gini. Sè nomer tello', wasa'a khuluquha. Rèng binè' nèka jhân towa, akhlakka jhân ta' patè saè. Bâ jhâ' ghighir ka ghulâ, jhâ' rèng bâdâ kètab bâriyâ. Èfotokop, screenshot bân ghulâ kantun. Dâmma la, tako' èsangghu co-ngoco rowa. Tè ghulâ. Oh, nah, rèya, bâdâ. Halaman 55, Justong. Nah, bâdâ ongghu. Èngghi. Dhâbuna sèra nèka, Musleh? Dhâddhi èkabâlâ bân ghulâ, sampèyan malè ta' ghighir ka ghulâ. Malè ghighir ka sè abâdhâbu. Abdul Malik bin Umair nyamana. Sè adhâbu nèka. Dhâddhi rèng binè' nèka bilâ jhân seppo, èdingngaghi. Ghettana la tadâ', la ta' kèra ngendu. Dua, lèsanna semakin tidak beraturan. Tello', akhlakka korang jhân saè. Nèka mon ta' èghârâp, ta' èpateppa', jhân budhu. Paham? Lah itu, mangkana nè binè' nèka bi' NU èlong-polong seppo-seppo. Pojhur nè binè' nèka para rabu, rèng NU panèka jhâng-bhâjhâng mon soro entar ka pangajiân. Ternyata bahagia itu tidak harus mahal. Nompa' pickup terasa Alphard. Jân-onjânan, rè. Kadhâng toju' nèng è anu, ro, nèng è labâng, ro. Ghulâ ngètèng sè nga' dumpa orèng. Allah. Mon binè', adu. Kèng jhân bur-lebur kompak kènè ghulâ sè ta' bâbâ ka binè'an. Èpasaragam, endâ'. Allah, aduh, ya Allah. Sampèyan, ghulâ tanya ka sampèyan. Salaènna anu, ghi, salaènna Gerakan Pemuda Ansor bân Ibu Nu, salaèn ghânèka, mayu' wa-towana sampèyan manjheng polè, sampèyan bâdâ sè dhâddhi dirijen nga' ghellâ', Bu. Ko' terro tao mon lakè'an, bâ' ta' todus mon lakè'an. Indonesia. Bâ' ta' todus mon. Ta' todus, mara tinggi. Padahal iyâ, iyâ. Anu, ha? Iyâ. Soro anu, ya halal waton, ta' ghellâ', ya halal waton, ya halal waton. Ayo. Mon binè'an, adâ' ta' tao jâ' iyâ Basquiat. Rè binè'. Mon la kadhung tampil, ta' bisa. È kamma bâdâ acara muslimat otabâ fatayat sè kennèng cetthot acarana. Ta' bisa, jâ. Kaulâ makè kabhuru, makè la bâdâ kapatèyan mènta pidato kadâ', ta' bisa. Kodhu marèna Indonesia Raya. Rèya mon muslimat, kokoh pendirian. Lanjutkan, lanjutkan. Kèng, kèng ghâlânon, ghâlânon. Dâ' orèng binè' ka'dinto para rabu, ghi' ghânèka. Mon ta' èpateppa', panyakèt atèna nèka sara, wa. Kèng mon èpateppa', dhâddhi rèng binè' sè salèha, sè ghu'-lagghu', sèdhâna abhâkta iman bân Islam. Lah, anapa ma' èghârâp bân NU? Karena orang laki-laki itu yang sukses, bilamana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Ghulâ mon ta' èedit, apidato kanto. Ta' bisa, Ka'. Ghulâ jhât la amit nyettot hakka beliau itu. Nyettot hakka binè ghulâ panèka ghulâ amit la, Ka'. Bâ'ân hakka ka engko' rè la ta' bisa terjamin, jâ, Lè'. Kewajiban engko' sudah tidak bisa, la ta' bisa maksimal, la. Buktèna napa, sampèyan? Ghulâ ghi' buru dâri Gangsèr. Aghèsèr sakejjhâ'. Nèka tèdung è masjid dâjâ'ân, marè sholat berjamaah. Maso' ghulâ ka hotel. È kamma hotel ghulâ? Motor ghulâ. Hotel jât ghuru. Bâdâ bhântal, bâdâ napan. Ngoca' ka sopir jât, "Koltong jâgâi." Sopir padâ ngèdhâk iyâ. Jhâ' la alpo nè. Ghi' buru. Jâgâ, mandi ghulâ, Bang. Sret, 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 mandi. Ampon la, makan ka kantor. Nèka kemarin langsung ghulâ ka Palanggeran, nyuwates. Dhâggi' sè dâteng rè kol 2 malem dâpa' ka roma. Nè'-binè' angangel la. La ta' bisa manfaataghi la. La persiapan sè atana kaangghuy santrè mondhuk è roma. Polana sè èdhâ'ârâna rèng 300. Santrè. Èdhâ'ârâ compo' bâjâ dibebasaghi bi' ghulâ. Polana ghulâ la ta' morok. Maksimal ta' morok, dhâddhi ghulâ adhâ'ârâna santrè. 300 èdhâ'ârâ. Dhâddhi atana dhi kol 2. Engko' la ngèdhâ. Sè èangghuy la atana, sè ngangghuy la alpo. Ta' bisa la. Seppo ngimami. Seppo marè sanèka, ghu-lagghu morok sampè' duha. Morok ka seppo-seppo sampè' duha. Sakejjhâ' aghi' nemmonè tamoy. Kol 7.30 mangkat la. Dhi mono. Bu, mon ta' bhâr-sabbhâr la kèya penceramah. Bella yo la, la. Nyarè sè sabiyasa bhâi. Bu, mon sè sabiyasa rè kabhuto bilâ bhâi ta' iyâ, Ka'? Oh, wah, a-lockdown bilâ. Bu, mon kadhâ' ghulâna ta' bisa, tan. Abinè motor. Kèng sè nèser ghulâ, mon ghulâ ta' napa. Sopir. Padâ ta' kaangghuy ghi. Nèser ghulâ ka sopir, kassa'. Ta' tèghâ ngabâssaghi. Adhu, ya Allah. Nyarèya serep nga' ghulâ bân sopir, tako'. Teppa' ka takwa, takut sama yang tua. Ya, artinya, dhika pon la syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Dhâddhi, empèyan bagus. Dhâddhi, ghu-lagghu happy ending, nyaman di budina sampèyan. Bân ghulâ matoro', aè seppo-seppo. Nèng Ambunten Tengnga matoro'a. Napa sè èkapatoro'a? Arghâi lakona dhât-ngodhâdhân nèka. Karna dhâng-kadhâng seppo-seppo pas ngoca', "Huh, ajâ' ra kon rè'-kèrè'." Apa mon dâ' sè rè'-kèrè'? Mon dâ' sè na'-kana' nèka ta' kèra bâdâ sè no'-kono', ten. Dan ghulâ bân empèyan nèka termasuk muslim nèka, mon la bânnè ngodâ pon, sudah ketinggalan jauh dengan pemikiran mereka. Nèka mon nèng dunia multimedia, anèka. Bâbâr. Ta' YouTuber kabbhi, rè. Arè dhâggi' la kalowar tang mowa. YouTuber kabbhi, rè. Multimedia. Adhu, bârâmpa la pa'-empa' jâ. Paghi' laèn tokang syuting, ah, lèma' la. Laèn sè co'-ngèco' sè nèng dâjâ. Kalah jauh saya, ndak paham tentang dunia mereka, sudah ndak paham saya. Jadi silakan sudah disebar demi dakwah. Ndak masalah. Yâ, mon parkara ghulâ èkoca'è orèng la biyasa nèng, jhâ' rèng sè ngoca'è rowa padâ ta' tao kèya. Jhâ' pon Gus Baha' ghâruwâna, bârâmma jhâ' pon Gus Baha'. Mon sè ngoca'è rè Allah, la buru sossa mon padâ manossana, jhâ' rèng ta' bisa ngator orèng. La toron, sè pentèng la ngastètè bâdâ dalil la wis. Mereka kan ghun ngritik, mon ghun ngritik mangkè sapa tao. La coba soro apidato, mon ta' to nyelatto yâ. Pon. La, sebbhârraghi pon yâ atorè. Ghulâ ta' ngambung, ngaten. Bânnya' ollèna ghulâ, pon. Ampon. Dâ' nèka, ka'dinto, para rabu. Terros ghi, Bu, ghi? Muslimatan terros ghi? Jhâ' ambu mon ta' ghâlâ èpaambu bi' Allah. Mon la èpaambu Allah, dhigghâl makè ta' entar. Iyâ, mon la matè bâgi entar ka musliman, yâ. Makè kèyaèna sè moro kaburu. Lha, nga' banser panèka. Ter sehat ta sampèyan. Huh, jhâ' rèng ghân manjheng bhâi rè. Oh, mara, ghântè. Sèngko' ta' nyo'-nyo', jârèya. Jâ', jârèya, oke. Ghânèka protapnya nèka mau nèng sampèyan. Orèng aghellâ' ta' ollè aghellâ', jâ. Jadi itu protapnya. Aro, karena masker malè temmo jâ' aghellâ'. Teggem, Bu. Oh, rèya. Padahal dâ' bâjârna, jârèya. Pokokna jhât perjuangan ongghu nèng NU, rèya. Perjuangan, alhamdulillah. Ah, laènna. Dâ' rèng bâdâ dâ' iyâ, mon nèng NU dâ' iyâ, dâ' iyâ nèng NU. Bânnè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Jhât perjuangan ongghu. Bâh, èngghi Kè Musleh. Masa abâ' pas ta' ollè napa? Bâh, ta' ngèdhing kabhâr Nabi Muhammad sè hijrah ka Mekkah ka Madinah. Dâri Mekkah ka Madinah. Dâri poko'en, Sayyidina Abu Bakar, Pak, asadhekka jhârân. Polana poko', polana èajhâk. Lastarè ka'dinto polana poko' èajhâk asadhekka jhârân ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi makalowar obâng. Nèka obâng. Bâh, ampon, èkasadhekka ka ajunan. Berjuang kodhu nyebbhur, rè. Mon berjuang kodhu nyebbhur. Sè koca' berjuang, bilamana berkorban. Paham? Iyâ, mon ta' korban, dâmma, bânnè berjuang. Padâna orèng ngoca' cinta, cinta, cinta. Jhâ' langsung parcajâ mon tadâ' buktèna. Mon tadâ' buktèna, lo nyaman PHP, pemberi harapan palsu. Lha, nga' panjhennengngan nèka, NU, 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 NU. Soro berjuang nèng NU, ta' endâ'. Noro' kegiatan NU, ta' endâ'. Kan bânnè. Lagu-lagu ro'-noro'. Ah, dâmma. Ah. Paham, ghi? Nah, jadi begitu. Terakhir, 3.30 lah. Ta' abhâjâng asar lagi. Salam lagi NU-na. Jadi, ngonjhâng polè ghulâ, ghu. Pon. Terakhir, ghulâ matora ka warga Nahdlatul Ulama, samangkèn ka'dinto para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan, tantangan di hadapan mata sudah semakin besar, terutama masalah na' poto. Èngghi? Sè mateppa' na' poto ampon lebbi sakonè' katèmbhâng sè marosaka na' poto. Betul? Sè marosaka na' poto nèka lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'. Terutama apa? Maaf? Multimedia. Media sosial atau sosial media. HP dâ' iyâ marè la ta' pot-rèpot, ka. Oh, ma' ghi' aya media. HP. HP ka'dinto para rabu, maaf ya. Ka'dinto menguras energi. Itu sudah diteliti oleh beberapa peneliti. Jadi ketika ini dibuka, program ini dibuka, konsentrasi ini masuk kan, tuh, cetrot. Sehingga para rabu, kaloppaè ka sakabbhiyânna. Iya, kalau dimanfaatkan untuk kebaikan. Sampèyan mellè iPad umpama, ya torè korèsè kètab, ndak masalah. Dhâddhi nèka padâ bân arè', dâremma arè'. Arè' nèka èpapeddhâng orèng matè. Ghâbây bersihan, oh, ghâbây bersihan-bersihan kan ghânjhârân. Matè'è orèng, dhârâka. Padâ bân. Apa jhân sangangghuy? Maka dari itu, kaulâ bân panjhennengngan hati-hati untuk na' poto kita. Terutama na'-kana' sè bâdâ è pondhuk ka'dinto, nya' kabânnya'an ta' pernah ghârâ-ghârâ panèka. È jhâreng dhâng-kadhâng eppa'na bân embu'na ngèrèm ka pondhuk nyambiri, iyâ, pas èbâghi ka ana'na. Ta' èbâghi ngambul. Èbâghi ngarosak ka na'-kana'. Dhâddhi eppa'na bân embu'na ta' dhuli molè, HP-na eppa'na èbâghi, ana'na maèn. Èngghi napa bhunten? Bâ fakta jâ' è compo' sanèka ghi. Jâ' makè ghulâ lèbât pagghun HP-na pagghun èbâghi. Èghighirna dhu jâ' ana'na dhibi'. Bânnè ana'na ghulâ, èghun èpatoro' ka ghulâ. Ta' la rèpot, yâ. Lah, nèka mangkèn jelas, lho. Lah, nèka para rabu, para kèyaè, Kè Fauzi, Kè Humaidi, Kè Uwais, ka'dinto mateppa', dârâ mateppa'. Parosak bân sampèyan, Pak. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Kadhi ponapa bangunan ka'dinto terro dhuliyâ marè, mon sampèyan sè mateppa', tapè orèng laèn sè marebbhu? Ndak bisa. Omong kosong, kalam fadhi jhâ' neng Arab. Nonsen. Ta' bisa, padâ-padâ dhâddhengin kèyaèna. Ta' bisa. Loh, padâ remma ghi' Kè Musleh? Yâ ta' osa ngoca' dâ' remma, embiyan sè kosa ngastètè. Mangkana binè'an nèka èajhârin malè bisa mendidik, karena hubungan emosional ka'dinto lebih dekat ka binè'an ketimbang ka lakè'an. Karena mon rèng lakè' nè bâk kobâtèr mon èpasraè na'-kana' kènè', "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Na'-kana' kènè' nè mon èpasraè na'-kana' kènè' nè, mon èpasra'aghi ka eppa'na, èpasra'aghi ka rèng lakè', acora' ta' patè abit odi'. Èbhântèngngaghi. Mon bu-ibu kan sabbhâr, kan? Sabbhâr, èemban, nangès, pagghun, ding, ding, ding. Kol 12, pagghun, bâgi ngoca', "Tèdung, tèdung, tèdung." Pagghun, mon ta' tèdung, pagghun. Ngocol sanjhâtana, Pa'. "Tèdung, tèdung, bâdâ baung." Mon eppa'na, terros, terros. Pèpèr, è. Mangkana ro, mon binè'an. Mangkana mon morok binè'an pajhât ekstra sabbhâr karena neggu' bung-kembungan, ro. Yâ jhâ' rèng abhâreng ana'na. Ro, jhâ' ngemban. Mon embiyan èsep lakè'an, jhâ' rèng aroko'. Bâdâ nèka ghun sèttong nèka, ustad ghânèka, bâkto na'-kana'. Laènna adâ' dimma? Jhâjhâna. Jhâjhâna, mon binè'an. Ta' èdhâ'âr, jhâ'. Jhâ' enga' ka ana', enga' ka kompoyya. Ngajhâk kakan sanèka. Man-nyamana Rudi, burung la. Tegghu' polè. Arè man-nyamana Selfie, rè. Burung. Bâdâ tettel tegghu', Pak. Mon dâ' sendâ'. Ghighi la pasangan. Adâ' saghâlunno' bungkol. Demi sèra? Kompoy. Mon nèng bâlâkè'en, adâ' la. Ghâgghâ kala nang-tennang. Jhâ' lakè'an nèka sè ta' èkakowat operasi senyap rowa. Apa operasi senyap? Ta' patè bâdâ kasa'an kèng bânnya' abin. Jhâ' ta' patè bânnya' komentar mon lakè'an, mon binè'an kan bânnya' komentar. Bânnya' komentar. Dhâddhi, nèka para rabu. Nèka pong-pong bâdâ masjid, ghulâ matoro' masjid ka'dinto, jâgâ'aghin solat berjamaahna. Mangkèn nèka musim panyakèt nèka bânnya' orèng ghighir, ngaghâ' ètotopa bân pamarènta ghighir. Bilân ghi' ta' ètotop dâ' sè mangkat. Èadânin solat lèma bâkto dâ' sè entar. Ngaghâ' ètotopa polana panyakèt bân pamarènta ghighir kabbhi. Padahal kadhâng sè ghighir ta' tomanna solat Jum'at. Dâ' emma'a. Padahal ta' ètotop, jhâ' dimma bâdâ mon dhurâ ètotop masjid, jhâ' tadâ'. Kèng ghulâ ghighir malolo. Sella ta' ètotop, ta' entar. Orèng apa? Ghulâ, halo. Ghulâ saporana. Saporana. Ghulâ andi' pandengngan sènè. Mon bâdâ rèng ampon tentengnga mangkat ka Mekka, pas asholat berjamaah lèma bâkto, sampè' i'tikaf è masjid, Masjidil Haram, Masjid Nabawi Asy-Syarif, sampè' lè ta' molè ka hotel, ghulâ ta' kasambu' saka. Biyasa. Arapa? Jhâ' rajâ bhândhâna ro, kè. Èman ka pèssèna ro. È dâlem bânnya' pos-apossa. Bâdâ Multazam, bâdâ Hijr Ismail, bâdâ Ka'bah. Ghânjhârânna 100.000. È Masjid Nabawi, ghânjhârânna 1.000. È dâlem ghi' bâdâ Raudhah, ghi' bisa kerrong ka Kanjeng Nabi, wah, marè. Wah, ta' kasambu' jhâ' ko' makè ta' molèya. Iyâ, masjid, rè. Yâ, rè, rè. È dâlem dâ' Ka'bana jârèya, dâ'. Adâ' astana Kanjeng Nabi, dâ' Raudhana jârèya. Dhâddhi mon pas bâdâ asholat berjamaah bhâjeng lèma bâkto, la nèka ghulâ sè lebbi kasambu' tèmbhâng bâdâ è Mekka Madinah. Buktèna ponapa? Jhâ' rèng abâli onè. Bilâ rabu dâri umroh, rabu dâri Mekka, alaksana'aghi ibâdâ haji. Dâpa' ka romana, ta' bhâjeng polè, jhâ'. Arapa, jhâ'? Sèmpenan bânnya' èko. Iyâ. Èkassa polana 100.000, jhâ'. Masjid Nabawi 1.000 èko. Bârâmpa arè ko' dissa' ko' èko. Bânnya' sèmpenan ko'. Iyâ, bitong. Mon bâ bân Pangèran èpènta'è kèya. Sè kakan bâ'na jârèya bârâmpa mara? Nyabâna oksigen bâ'na jârèya bârâmpa? Mon pas ètagi kèya ta' lep-lengngen, bâ. Padâ bân orèng ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ kèng karna kalakowan. Arapa bân maso' sowarghâ? Iyâ, jhâ' lakona ghulâ nga' panèka, èko. Bi' dhâbuna Allah wahdahu. Bârâmpa taon bân sè alako jârèya? 50 taon. Iyâ la, so' maso' ka sowarghâ. 50 taon. Marèna pakalowar bân ko'. Mangkana kaulâ bân sampèyan. Ghellâ' non. Masjid nèka torè. Jhâ' rok-ngèrok ka masjid. Mon jhâ' la ta' makmorraghi masjid, la pajhâu sakalè. Ngèddhâng bâdâ kadhâng. Palèng rèpot nèka dhâddhi pengurus è masjid nèka. Dhâddhi takmir. Sala la ta' èbâjâr, cako-cèko orèng. Dhâddhi bendahara sala la ta' ngakan pèssèna masjid, nèng abâ' ta' noro', ghi' mon ollè koca'èn orèng. Ghulâ sè abângon masjid è compo', ghulâ ta' aghâbây panitia. Ghulâ ghun kaduwâ'ân, ghun. Torè, pon, kaduwâi, torot. Wah, katèpon apa, kèya? Emma' ngèdingngaghi bhântan orèng, jhâ' rèng nyombhâng ta' nyombhâng, can, ghun. Torè, pon. Marè 35 taon padâ, can, ghun. Sè pentèng la ghâbây. Kan ghulâ andi' prinsip, jhi, ko' bi' ghulâ. Pon apa, Kèyaè? Masjid nè dhâlem Allah, masa' ta' èpamarè, yâ? Dhu jhâ' dhâlem Allah. Bi' Allah, masa' ta' èpamarè, yâ, ko' bi'. Jhâ' dhâlem Allah. Marè nè. Pabân, Pak, orèng sala. Maddhek sè nèka, masjid ghulâ nèka sala. Ècèt. Pabân sè ngoca'. Ka'dinto anu, Kèyaè. Pampangnga ka'dinto. Iko. Ka'dinto bâjâna, mon nabi ta' pasangan, manisna sabbhân sanèka. Ècèt ka'dinto, Kèyaè. Ka'dinto anu ghâllu. Ka'dinto ngodâ ghâllu korang nagras. Jâwâbbhâ ghulâ sèttong, ghun. Ngobângaghi pacèt. Adâ' neng-enneng. Yâ. Arè caca colo' ongghu. Betul? Mangkèn nèka na'-kana' IPNU, IPPNU, Fatayat, ghellâ' non, ghellâ' non. Sè terro mabâdâ acara nèka, lik-mandhellik nèka. Ri'-bâri'na la para' ngètèk, tako' burung PPKM. Bhender, ghi? Pas mangkèn sampèyan ghun ro-ngaro, mon ghun ro-ngaro mangkèn sapa tao? Mangkèn nèka sombhângnga bâdâ empa' sampèyan. Tong, bâdâ sè nyombhâng obâng, bagus. Duwâ', bâdâ sè nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello', bâdâ sè nyombhâng bhânta, bhânta malolo ghi' ta' nyombhâng. Bagus jârèya, pak-ngompakè nyaman. Nomer empa', nyombhâng manglo. Lha rè sè ta' bagus, ambu rèya. Manglo. Dârmèn orèng. Bân mabâdâ acara mènta sombhângan. Lha neng-enneng mon ta' nyombhâng. Bila mana kau tidak bisa memberikan manfaat, paling tidak jangan kau pernah memberikan mudarat kepada orang lain. Èngghi sanèka. Ini jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, yu. Nyè, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Mengkan sampèyan, Pak. Papadâ bân ghellâ' ghâruwa. La makè lar-palar bâdâ kèyaè, la pas oddhut, yu. La oddhut, la torot, Nyè. La torot. È budi bâdâ Kè Fauzi, bâdâ Kè Humaidi. Yâ, nah, yâ. Sanèka nyèmpèyan kodhu cuek, Nyè. Bilâ la mabâdâ acara, la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi bhântan orèng, la sè angghep dâ' iyâ, Nyè. Pon, nang-tennang. Allah, kalangkong. Ghulâ senneng sampèyan dhâddhi MC, Ka'. Èngghi, berarti kerja sama bân sè dhâ-ngodâ nè hebat, sampèyan. Berarti sè seppo ngancaè ka sè ngodâ rè. Siapa? Tepuk tangan untuk MC. Iya. Bang, buk, baing, bok, kodhu dâi. Kèng nèser sè kellas lèma'. Bâ' ngartè. Jang, jang. Sèpa' bân, Jang. Mondhuk, Jang. Marè kellas ennem, Jang. Iyâ. Mondhuk. Bân jhât la mondhuk, la. Iyâ, mondhuk marè kellas ennem, bân. Ta' tèghâ ngabâssaghi. La, sèpa'. Dimma, ta' èberri' kalong, bân. Enjâ'. Ta' èberri' kalong, dâ' iyâ jârèya. Mènta, oh, bâdâ kana. Wah, angghuy, angghuy. Angghuy, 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 angghuy. Coba angghuy. Angghuy, angghuy. Angghuy. Bâ' dhuli angghuy. Apa apa? Dâmma non jârèya. Tèrè kalè, tèrè dâmma. Yâ, dâna, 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 dâna. La toju' la. Duh, la andi' sè èkabelliyâ pentol, Pak. Dâri bhungana ghulâ, bâdâ warga NU palèng kènè', dhuli foto jârèya. Mara jhâ' nyuting ko' malolo, jhâ' syuting sakènè'. Bâdâ warga NU jâ' kènè', duh, lebur. Lo arèya calon ghi' amaèn lajongan, yâ. Dinah mo-temmo ghu'-lagghu' rè, jâ. Mon parappa'na nga' rèya jhâ' berri' seragam, jhâ'. Adhu, tara dâ' acara apa sakalè. Acara adâ' apa, jhâ'? Ampon saka'dinto pamator. Korang langkong nyo'on sapora. Malar moghâ bânnya' manfaat, malar moghâ bânnya' barokahna. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.